Sukue nye ya le afi ya. Mikpɔ sukua kple afi yi ke bɔla. Ke wɔlia alo glia ko ma sukua kple gbeɖuɖɔkɔla ƒe dome. Ale miakpɔea gbeɖuɖɔ ŋkɛ le afi ya. Gbeɖuɖɔ nye le afi ya. Mikpɔ woa kple sukua dome ɖa emɔ medidi o. Ne miakpɔ exɔ ya ke le afi ya hã exɔ ya ke kpɔm miele hã kpɔ be ete ɖe afi yi ke gbeɖuɖɔa le alo afi yi ke wokɔna bɔla ɖo. Mikpɔ mɔ ya ke to wo dome ɖa. Interval mikpɔe ɖa. Hã nu ka fiam mele? Nu ka ƒe xɔ nye le afi ya? Afi ya nye afi yi ke wotuna mɔte alo gate le. Afi yi ke wotuna ebli, agbelima, wotuna atadi katã nye ya. Nye ya bɔla te ɖe eŋu hã mikpɔe ɖa. Nye ya bɔla te ɖe eŋu. Ok bɔla la koe nye ya. Ete ɖe eŋu kraa ko afi ya nye mɔtexɔme nye ya alo gatexɔme nye ya. Afi ya katã kɔ yi gatewo sɔŋ ko le afi ya gake xeya gate ɖe afi yi ke nuɖuɖu ya ke gbɔtɔ ɖuɖum le dɔ mea ye nye ya te ɖe bɔl la ŋu. Ya te ɖe ɖeko abe ne eɖe afɔ eve tso le afi yi ke bɔl le kɔ va mɔtexɔa gbɔ alo tso le mɔtexɔa gbɔ kɔ va afi yi ke gbeɖuɖɔa kɔ ɖe aƒe alo bɔl la lea, afɔ woame eve ɖeɖe koe. Afi ya katã. Ok hema mewu nu o. Makplɔ mi miekpɔm. Ta ne miakpɔ afi godzi hã, asie nye ya le afi ya. Nye ya gbe katã xɔ egodo ya. Ta egli ya kpɔm miele afi ma. Nye agbaxɔme afi yi ke wodana agba ɖo. Le egodoa, le egodoa ne miakpɔe agbadɔ sue aɖe ma le afi ma. Asia mee ma. Ke asia godo pɛɛ ye nye afi yi ke egbe dɔ ɖo. Ahan bɔla ƒe side gblɔm mele. Ko ne miekpɔe ne miakpɔ miele nu ka me mafia. Afi yi ke bɔla la kple ame aɖe ƒe dɔwɔƒe. Ame aɖe ƒe dɔwɔƒe le bɔla la ŋu abe ale gatexɔa te ɖe bɔla ŋu ene. Hum signboard enye ya le bɔla dzi. Signboard enye ya. Ahan menye eya me mafia o. Xeya me dzi magafia kɔ kpe ɖe eŋu ko nye be ne ya mi ŋutɔ mi kpɔkpɔm. Bɔla nye ya. Ta ne miakpɔea, ne miakpɔe paa, miakpɔe shop enye ya le afi ya. Shɔpa matsɔ be le bɔla dzi. Ne ya mi ŋutɔ mi kpɔkpɔm. Ne ya kpɔm mi le. Ne ya kpɔm mi le. Shɔp enye ya. Shɔp enye ya. Shɔp ma bɔla nye ya. Shɔpa le bɔla dzi. Gake amegbetɔvi hafi anɔ ganɔ nu ɖum. Nye ya bɔla nye ya sɔŋ le shɔpa. Ya nu ya me mafia ko nye be amegbetɔvi hafi anɔ ge anɔ nu ɖum, anɔ dɔ wɔm, anɔ nu ɖum. Wòfia be wòanye nenema alo be alea le afi ya wòhiã be bɔla nanɔ ame domea, afi yi ke gbɔtɔ dɔ wɔm le, afi yi ke asi le, afi yi ke amegbetɔ nu ɖum le, wòfia alo no dze afi yi ke suku hã le eye azɔ afi yi ke ekɔdzi hã le le shɔp ya godo. Shɔp ya godo ko. Eya kpɔm miele le afi ya. Egodo pɛɛ. Wɔl ye ma. Le wɔla godo pɛɛ enye ekɔ ekɔdzi. Ahan enye ekɔdzi. Wòfia be alo no dze be shɔp ya nanɔ bɔla dzi. Menye hema ko o amegbetɔvi hafi anɔ ge anɔ nu ɖum no fia nenema. Ye no fia be hafi yi ke nye ame dome bɔla alo woado aɖukpo ɖe ame domea si ke be ete ɖe asi ŋu, te ɖe afi yi ke wo nuɖuɖu wɔm le, te ɖe suku ŋu, te ɖe ekɔdzi alo hospital ŋu. No dze nenema. Nu ka ta? Ko no fia be enye dzidzɔkpɔkpɔ na amewo ŋutɔ le afi ya hã. Ok ke nu ke assembly kple tɔtɔ wɔm ma. Dumegãwo hã nu ke wɔm wole. Wonya be nane alea le edzi yim alo ɖeko wozii kpi wokpɔm gake enye nu nyakpɔ alo teƒe mele wo si oa. Wɔ ne wobe teƒe meli oa, ema menye nyateƒe o, menye nyateƒe kura o. Nu ka ta me nya ma gblɔm ɖa? Anyigba li dri si ke be mele ame dome alo mete ɖe ame ŋu o. Ɛhɛ, ele dri mete ɖe ame aɖeke ŋu kura o. Gake nu ka ta alo fia be edidi efia be edidi hafi yi ke woa ava wɔ nye gbeɖuɖɔkɔlaƒe alo woado bɔl ɖoa, efia be edidia anyigba le dri, anyigba le zã. Gake afia gawɔ dume, wɔ amedomee, wɔ asime, wɔ kɔdzi, wɔ nye suku, nuɖuɖuwɔƒe, afia katã ne miakpɔ afia hã, ya medidi tso le bɔla la gbɔ. Ta afia hã nu ka dzɔ? Enu ya dzɔ ko nye be wo dɔ wɔm le afia, hafi hã wowɔna dɔ le afia si ke nye seamstress wole afia. Seamstress ƒe shop ye nye afia hã. Ɛhɛ ta ne miakpɔe eya hã medidi ɖe gake eya kura eka didi ɖe bɔla gbɔ ʋɛe tsɔ wu mɔtexɔa kple dɔwɔƒe ya ke nye fabrication workshop kple sukua kple kɔadzi kpakple market hã egatsɔ ɖe wo ŋu paa menye vi o. Ko fia be gbeɖuɖɔ alo bɔla yi ke le afia ye nugbagbevi yawo especially tagbatsutsuwo ne wodze ɖe nuwo dzi le afia wòfia be nuɖuɖu ya ke ɖum wolea mate adze ɖe edzi wòahe dɔléle kɔ vɛ na amegbetɔvi oa. Ke ɖoɖo ka wɔm wole kɔ ku ɖe enu ya katã ŋu? Gake bɔla ya wodo ɖe afi ya for quite some time. Ele afi ya ewɔ ʋee, ewɔ ʋee. Ne mede naneke oa, ade ƒe wuiatɔ̃, ade ƒe wuiatɔ̃. Wodo bɔla ya ɖe afi ya ade ƒe wuiatɔ̃ ko wova ɖe asi le eŋu. Ɖeko wokɔm ɖe afi ya vivivivivivi afi ya. Gake le ɣeaɖewoɣi va yia, afi ya katã asime wonye. Afi ya ke wodo bɔla kpɔ ɖa, asime wonye. Afi ya nye akasime. Nye akasime. Ele be woawɔ nane kɔ ku ɖe nu ya ŋu elabena nu ya ta he dɔléle kɔ vɛ na amegbetɔvi.